Pamiarsa, vaksinasi COVID-19 ring Kabupaten Badung sampun nglangkungin target sane sampun katetapang. Anut ring catetan Satgas COVID-19 Badung, kawentenan sane sampun polih vaksinasi jangkep kantos 43.639 diri. Koordinator Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19 Badung, Made Suwardita maosang, pamargin vaksinasi ring tahap kaping kalih sampun nglangkungin target. Lianan punika, antuk pamargin ring vaksinasi kapertama, sampun kantos 196.198 diri. Manggihin kategori sasaran tervaksinasi kapertama kantos langkungan 7.000 diri nakes, saking langkungan 5.000 sasaran. Asapunika taler majeng petugas publik miwah krama ring zona hijau kantos langkungan 1.065.000 diri. Saking makatah 50.000 diri sasaran saha krama werda 23.405 diri sasaran. Ngeninin indik kategori sasaran tervaksinasi lengkap utawi ring tahap kaping kalih wenten nakes, antuk langkungan 7.000 diri saking target makatah 5.000 sasaran. Petugas publik miwah krama ring zona hijau kantos 27.533 diri, raris krama werda kantos langkungan 8.000 diri sasaran. Asapunika taler Wakil Bupati Badung I Ketut Suiasa ngelingang krama, sane durung wiadin sane sampun nglaksanayang vaksinasi, mangda setata tegep nganggen masker, tur setata nganutin pamargin protokol kesehatan. Sajeroning manggihin kauripan sakadi jati mula, saha panglimbakan ekonomi. Pamargin vaksinasi taler kaptiang sida mamargi becik. Punika taler krama kelingang setata nganutin protokol kesehatan mangda nenten nangiang klaster anyar. Bali Post.